Non mais on n'est pas si mal en 2024. Tous les jours en octobre, je t'emmène à travers les grands classiques du cinéma horrifique et fantastique, donc pense à t'abonner pour ne rien manquer des prochaines vidéos. En 2021 sortait Last Night in Soho d'Edgar Wright, qui racontait l'histoire d'une jeune étudiante en mode fascinée par les années 60, se retrouvant dans ses rêves mystérieusement transportée dans la peau d'une jeune femme vivant à cette époque. Sauf que ce Londres-là se révèle de plus en plus sombre et le rêve vire progressivement au cauchemar. Un film qui est donc à la fois une lettre d'amour à ce quartier de Londres connu pour sa vie nocturne, mais aussi un avertissement sur le piège de la nostalgie. J'ai deux principales raisons qui devraient te convaincre de le voir. D'abord, c'est la dernière apparition au cinéma de Diana Rigg, une véritable icône du cinéma et du petit écran, puisqu'elle incarnait le personnage d'Emma Peel dans Chapeau melon et bottes de cuir, la James Bond girl de Au service de sa majesté, ou encore l'inoubliable Olenna Tyrell de Game of Thrones. Son dernier rôle au cinéma est particulièrement mémorable, elle y tient une place très importante et sa dernière performance vaut vraiment le coup d'œil. Et puis deuxième raison, le directeur de la photographie c'est Sean Hong-chung, que tu ne connais peut-être pas de nom, mais c'est un fidèle collaborateur de Park Chan-wook avec qui il a travaillé sur Old Boy, Lady Vengeance ou encore Mademoiselle. Il a aussi sauvé grâce à sa photographie deux films qui à part une photo sublime n'ont pas grand chose pour eux, à savoir ça de Andres Muschietti ou encore Uncharted de Ruben Fleischer. Et si ça n'a pas achevé de te convaincre, tu en prendras vraiment plein les yeux devant ce film qui met un certain temps avant de vraiment plonger dans un esprit purement horrifique mais qui est assez extraordinaire dans la manière justement de retourner progressivement mais sûrement la situation pour mener le film vers un ton beaucoup plus sombre et cauchemardesque.